Ih hnoi yie mbuo aengx daaih mborqv nqorpv faam hlaax saeng-ziepc, yie caux nyei baeqv zanc ninh tee off mi'aqv. O, nzueic cuotv aqv, ga'sie go gau cuotv liemh gaax. O yo, jiex ndiev dongc baeqc jiex maaih loz nzueic dingc aqv, ga'sie laengz zingh oc. Ok, naaiv taux wuov Sam aqv, jiex njiec ninh tee off, ninh mborqv yaauc oc. Mangc ninh mborqv, ninh drive gauh go yie oc. Meih naaic mborqv duqv ndaic yaauc naaic, ga'sie gaax naaiv mbuo mv duqv gorngv gox naaiv. Mangc jienv yie mbuo i dauh mangc gaax. Laengz zingh, laengz zingh. Thank you. Ok, laengz zingh.